Nyang ulôn tuan muliakan bandum gurée-gurée kamoe nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe daripada wilayah manapun nyang ka berhadir keunoe beumeunasah kebanggaan masyarakat Aceh nyang na di sekitaran Kebon Jeruk nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe mendapatkan rahmat, nikmat, karunia Allah. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe bék karena na rencana nyang lain, tetapi tanamkan dalam jiwa masing-masing dan lôn juga berusaha demikian di ateueh pesan yang pernah neusampaikan oleh salah seorang sahabat Baginda Nabi Muhammad, yaitu Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau sering menyapa para muslimin, muslimat yang hadir ke kediaman beliau di saat beliau masih hidup bersama masyarakat muslim, mukmin nyang na bak watée nyan. Di saat na acara nyang lagée meunoe, maka beliau menyapa marhaban li ibadillah li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe, kehadiran geutanyoe keunoe, bukan karena hal-hal yang tidak berkaitan dengan wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuman tatanyong lé geutanyoe, na teuma buet geutanyoe nyang di luwa wasiat Nabi? Hana. Sabab Nabi Muhammad adalah figur lambang muslim, mukmin, ciri khas ureuëng meuiman, ciri khas orang Islam adalah orang yang telah bisa menguasai jiwa dan raganya dalam konteks menjalani kehidupan, walaupun tak mampu, terus berusaha untuk memaksakan menghadirkan jiwa dan raga sebagai pengikut Nabi Muhammad yang setia. Lagée nyang na dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Hana buet lam donya nyoe nyang hana neupeugah lé Nabi. Hana buet lam donya nyoe nyang hana neupeubuet lé Nabi. Buet na dua macam. Na buet nyang neupeubuet, na buet hana geupeubuet, tapi buet cit. Meunyoe istilah ngon bahasa laén, buet nyang neupeubuet neukheun deungon peurintah. Buet nyang hana neupeubuet neukheun deungon larangan. Contoh, ceumeucue. Mencuri itu satu pekerjaan, tapi dilarang. Ceumeucue hanjeuet. Nabi ka lheueh neupeugah, "Bék ceumeucue." Tabeudôh tanyoe, tateurimong lagée Nabi peugah, nyan sama dengan tanyoe telah melakukan yang sesuai dengan aturan yang ada, yakni tidak memasukkan diri dalam orang-orang yang melakukan hal yang terlarang. Meunan kheueh lé Abi Sa'id Al-Khudri, beliau selalu menyampaikan, "Marhaban li wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai para muhibbin, para umat, sebaik-baik umat nyang ka lheueh geumé lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Keuhadiran geutanyoe taulang sigoe treuk, bék keucewa-keucewa até, tapi insya Allah han keucewa peurasaan meunyoe keuhadiran geutanyoe untuk tajak junjung tinggi wasiat Baginda Nabi Muhammad. Peue teuma nyang neuwasiat lé Nabi bak geutanyoe? Le macam. Bahkan kon saboh macam, lam saboh ayat Al-Quran 6666 boh ayat, termasuk di antara ayat nyan na nyang neumensoh huköm dan lain sebagainya. Tapi mantong tetap dalam Al-Quran. Paling kurang dalam saboh ayat Nabi geutanyoe na neusampaikan tidak kurang daripada 5000-an hadis yang berkaitan dengan ayat nyan. Jai that agoe? Jai keuh. Karena Nabi hana neupiôh-piôh, uroe-uroe malam, tidak ada detik yang Rasulullah jalani dalam hidup ini kecuali perjalanan, duduk, diam, berjalan, pekerjaan, apapun yang na bak Nabi watée nyan, kecuali itu nilainya syariat, artinya ketentuan Allah. Termasuk éh Rasulullah. Nabi neuéh, Nabi neubeudôh, Nabi ban neuduek. Mandum na adab, nyang adab nyoe neukheun keujadian. Tanyoe nyang neupeugah dalam Al-Qur'an peurintah Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyan peurintah khabariyah bermakna insya'iyah. Allah mengkhabarkan. Neupeugah lé Allah, hana payah jak mita contoh pat laén. Meunyoe peureulée keuseulamatan dunia dan akhirat, hai hamba Lôn, meunyoe na peureulée keuseulamat, hai manusia, bék kacok contoh udeb bak nyang kon Muhammad. Meunyoe andai kata tacok udeb lé geutanyoe kon lagée udeb Nabi, nyoe tadeungoe yue lé, ya. Man lheueh tadeungoe teuh bagi bak hai tanyoe biasa lagée droe teuh. Peugah meunoe, peugah meudeh, tho gata umat Nabi Muhammad, akai ma Abu Lahab. Biasa nyang nguk. Hai artinya meunoe, tanyoe pun nani berkhianat terhadap kepribadian-pribadian geutanyoe. Tanyoe hana mampu membawa diri dalam kesempurnaan, tetapi kita diajak untuk terus melewati kehidupan. Semoga perjalanan geutanyoe na dalam kebaikan. Semoga bak malam nyoe kepada saudara-saudara ulôn tuan nyang na dalam perantauan, khusus jih nyang na dalam kawasan nyoe, nyoe dari pat ureuëng jak, lôn hana muphom, bahkan droe lôn sendiri dari pat bunoe kujak hana kutupat. Hom ka limé, ka imé geuntut ju. Nah, beureuséh ka imé geuntut. Nyoe meunyoe bit hana geupuwoe, ka keuh hom wéh-wéh ju. Hana tateuho jak, hana tateuho woe. Nyoe lôn jak malam nyoe, bék sang-sang na pemahaman daripada saudara-saudara ulôn tuan nyang na di sinoe, lôn piléh-piléh gaséh. Artinya keunoe keudeh lôn jak, keudeh hana, meunan-meunan lah. Walaupun kadang badan haiek, ada haiek nyoe ka lôn jak-jak ju. Watée nyang neubi keu lôn neupeugah bunoe sampai siteungoh 12, meunyoe trok alhamdulillah, meunyoe hana, 'et ka trok tajak, ka alhamdulillah that. Oleh nyan na dua macam malam nyoe. Artinya, lheueh tameuduek-duek siat tapeugah peue nyang peureulée tapeugah ubé sit watée, oleh nyan na neubri hak untuk teumanyong. Artinya, taizinkan untuk siapa saja yang ingin memberi soal, apapun jenisnya, silahkan, tidak masalah, karena tidak ada dalam pekerjaan geutanyoe manusia nyang na dalam dunia nyoe nyang lepas daripada tiga ilmu yang diwajibkan semua kita untuk paham dan tahu. Itulah ilmu fardhu ain. Peue ka tateumanyong masalah fiqah lah, masalah tasawuf lah, masalah ilmu tauhid lah. Sabab barangkaho tajak, barangkapeue tapeubuet, barangkapeue jeuet tapeugah, nyoe lhée boh ilmu nyoe sah ngon han, teutap na aturan dalam ilmu. Nyang bék tapeugah, hana buet nyang hana rhoh lam Quran, nyan ka pungo ureuëng peugah. Nyan nyoe pungo. Kana geu ureuëng kheun, hai bék kajak mé-mé ayat keunoe, beu-beu kali ayat. Beu-beu kali kajak baca hadis keunoe. Nyoe buet nyang kamoe peubuet nyoe hana meurusan ngon Quran. Peue peugah, mai mé basa Aceh. Nya ka? Kan gata nyan. Mé basa gampông ka meunan ka? Peue ka peugah ma ka? Makna jih, bék ka peugah nyan, ka peugah ma-ma ka mantong. Nyan haba ureuëng di gampông. Nyoe tilông sira kuat pulang ureuëng droe kadang na nyang ka tuwoe. Na ladôm ka trép-trép hana woe gampông, kuat pulang balik, nyan basa Aceh. Kon gata basa Aceh. Nyang nan bahasa Aceh, na nyang gasa, na nyang hana. Hana buet, hana pekerjaan, hana perkataan, hana sifat dan kelakuan yang lepas daripada aturan agama. Nyoe buet duek-duek tanyoe nyoe na nilai agama. Bajée nyang tanyoe pakai na nilai agama. Apapun tidak pernah keluar daripada konteks uswatun hasanah nyang na bak Rasulillah. Ka. Terima kasih kepada rekan dan sahabat, ya, nyang ka berhadir bak malam nyoe keunoe. Walaupun nyoe tanyoe hana teumpat lom berkenalan, pat gampông droeneuh, ideh gampông, pat gampông, dum na trép ka trok keunoe. Nyoe jeuet tameuduek-duek bak watée laén, jeuet tateumayang bak watée laén. Kadang treuk lheueh acara nyoe ilôn pih lôn lakée idin laju nyoe beuneupih idin. Pakon? Karena lôn keuneuk peugah, hai lôn duek kon cit kadang. Tetapi nyoe nyang brat that peureulée teungeut. Karena kamoe wét-wét teusabe-sabe nyoe lheueh khép nafah lheueh han. Tameudoa bék payah pasan oksigen. Nyoe teuh lôn timang-timang trép mantong sampai tanggai 20 baru habéh masalah sang inoe. Meunyoe jak cukup trép ka dari bak jalan. Nyoe ka leubeh 12 uroe lôn dalam perjalanan hingga dengan uroe nyoe. Teuma keu pertanyaan na lôn bôi nyang pat, hana lôn bi mic untuk teumayang. Pakon? Kon meutamah kacau. Sabai ureuëng tanyoe ata teumayang hana meugileue keunoe gob hampa. Jadi bék leupah woe inoe paké ureuëng treuk. Bék tapeugah beuet malam singoh untuk tapeudamé ureuëng lom. Sabab nyang tanyoe tangi nyang teuh nyang jeuet meuilanya nyang kawat, nyang keu nyan tateumayang. Bahkan na nyang brok lom akai, hira mat mic keureuléng lom ateueh ureuëng tatanyong nyan. Ilôn kujak keunoe kon kuat peudamé ureuëng na buet droe ku ilôn. Jadi hana lôn bi mic, lôn lakée meuáh bak rayeuk that. Meunyoe na teumayang, na teumayang bak WA. Oh, meunyoe hana, nyan salah droe. Meunyoe na teumayang bak WA, nyan lôn nyang baca treuk. Dah han lôn peuidin dibaca lé panitia. Pakon? Hana iduri nyang teuh nyang payah baca, teuh nyang hana. Ilôn kuturi keudroe nyang teuh nyang jeuet kubaca. Tapi meunyoe na teumayang hana milanya gob, insya Allah lôn baca mandum. Ka meuri treuk pertanyaan nyang meugeunyi ujong kah? Meuri taturi ya tanya. Semoga nyoe majlis nyoe beujeuet keu majlis rahmat, majlis nyoe beujeuet keu majlis silaturahim, beujeuet keu majlis untuk mengumpulkan kebaikan sebagai modal persiapan geutanyoe fid dunya wal akhirah. Ka. Teungku-teungku bandum, malam nyoe taawali, meunyoe lôn keuneuk mulai, hana lôn tupat pat lôn mulai, karena geupeugah geupakat beuet, biasa dipakat beuet. Berarti sambung kitab. Nyoe hana soe peuduek kitab. Ka jeuet lôn peuduek kitab lôn, teuma kitab lôn nyoe nyang teuh nyang lôn baca, nyan pih hana lôn tupat baca. Karena étna ka neubeuet ureuëng droeneuh ngon gurée-gurée inoe seulama dalam rantô. Alhamdulillah, tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe tatem ho nyang tajak na beuet. Semoga bék roh tanyoe ureuëng nyang han tem jak beuet. Bék tamita-mita alasan. Nyang bék tajak peugah haba nyang hana mangat ngon peundengaran. Teutrok malam beuet geupeugah lé ureuëng tabeuet meulayeue. Kajak kah aju. Pakon lôn kujak keunoe kon kuat beuet. Kutubé dayah kuat mita péng, teukeuna péng kuwoe kuat beuet lom. Nyan meunyoe nyan tutu pasoe lom pang kuwoe. Nyan peunyakét. Nyan meunyoe bi takubah inoe lam rantô jeuet keu peunyakét. Tajak aju ilée hom ya asai kana tanyoe lam kawan. Ka hai taduek toe, taduek beujiôh. Sebab perkumpulan yang sehat adalah perkumpulan ureuëng nyang tem jak beuet. Nabi ka lheueh neupeugah, nyoe tanyoe mandum kan, nyoe lôn lakée meu'ah sigohlom tapeugah, nyang taneuk peugah nyoe sit watée, payah lôn peugah bacut bék salah lôn. Nyoe mandum tanyoe nyang tajak keunoe dari gampông nunggu peue nyang ka treb ataupun nyang barô trok, ataupun na nyang memang hana meuho lé woe, Reuncana woe na, tapi hana meuho woe. Dan sigoe treuk lôn peuingat bèk neupeuteubiet-peuteubiet narit nyang hana mangat cit. Tidak ada nyang pun woe gampông, hana peue ka woe kah, jikacok nanggroe-nanggroe ka dikeukah. Ya, nyang gohlom ninggai nyoe. Até ka toe-toe ngon peuintat di ureueng ka puwoe lôn u Aceh. Bèk meunan. Hubbul watan minal iman, Nabi peugah. Nyang lagèe tapeugah bunoe. Hana perkataan, hana kehidupan, hana kejadian yang tidak terikat dengan aturan agama. Cinta keu tanoh ié, cinta terhadap tempat trok tanyoe dalam dunia nyoe, pat gampông, cinta untuk gampông nyan bahagian daripada nilai keimanan. Keu masalah tanyoe lam rantô lé siat, hana masalah. Nan mantong geutanyoe berhijrah. Hijrah na dalam Al-Quran. Bahasa Aceh ataupun bahasa tafsiran biasa geukheun jak merantau. Meunyoe dalam bahasa Arab kan merantau teungku geukheun, hijrah. Meninggalkan tempat kampung halaman, meninggalkan kediaman menuju dalam perantauan. Bahasa Al-Quran geuboh nan dengan hijrah. Na hijrah nyang göt, na hijrah nyang hana göt. I Nabi tanyoe ka lheueh neupeugah dan ka trang neupeugah lé Rasulullah. Nyoe tanyoe mandum ureueng nyang hijrah. Jak meurantô tateubiet di gampông, gampông beurangkapat. Nyang jeulaih tanyoe na gampông halaman teuh, na gampông droe teuh. Kita punya tempat yang pernah kita lalui di masa-masa kecil ataupun dalam masa usia remaja, yaitu na kampung halaman teuh idéh. Uroe nyoe geutanyoe tateubiet siat dari gampông ho tajak, tujuan kita berhijrah. Apa maksudmu untuk berhijrah? Takubah mak, takubah yah, takubah keluarga, dan geutanyoe takubah semuanya idéh gampông. Tujuan kita ingin mendapati kehidupan yang lebih baik. Nyoe mandum na rencana geutanyoe. Man nilai kehidupan yang lebih baik nyan pakriban? Tergantung ureueng. Nyang lôn keuneuk peugah, tabeudôh droe, tabeudôh tanyoe tajak keunoe, tajak mita seunang. Nyoe sama mandum tujuan. Soe-soe nyang tatanyong, walaupun seunang nyan uroe nyoe gohlom na. Rumus geutanyoe tajak keunoe u donya nyoe kon jak mita susah. Sampai takubah peue nyang na i gampông, takubah keuluwarga, takubah dumpeue, tajak keunoe jak mita seunang. Nyang peureulée taneuk tanyong, ka neurumpok seunang nyan peue gohlom? Nyang ka rumpok seunang, tunyok jaroe. Lôn peuseutôt droe meurdi. Hana kuwoe lé. Ci tunyok jaroe nyang ka meurumpok seunang. Tapi meunyo ka neutunyok, na peurtanyaan. Nyoe tuka-tuka pikeran laén. Nyang ka seunang, lagée neuniet i gampông, trok keunoe ka na tanyong. Neujak mita seunang. Neutunyok jaroe, ngat taturi soe nyang ka seunang. Nyoe ilôn teukuwoe keudeh u gampông treuk pasti na awak tanyong. Kuwoe biya kujak u Jawa keudeh, bubuet keuneuk peususah droe lagée awak jih. Nyang ka seunang ngat kutusoe peuleumah, bék trok keunoe droe awak nyoe hai soe, hana soe seutôt. Soe nyang ka seunang, jitunyok jaroe. Meusidroe that. Dan meunyoe neubiet neupeugah na lôn Abiya nyang ka seunang, berarti meunyoe ka neujeuet peugah droe ka seunang, droe kon lé ureuëng malam nyoe. Pakon? Karena lam donya hana istilah na seunang. Bila kita bandingkan dengan urusan akhirat, ka tamulai ju bak ata tanyoe. Tajak geutanyoe dari gampông keunoe jak meuranto dengan tujuan, meunyoe bahasa laén, alahom lah, adu nasib. Na bahasa adu nasib dalam Islam? Hana. Nyan adu nasib nyan awak jak bak lapak judi. Donya nyoe kan adu nasib. Peue cit? Dunia nyoe geutanyoe cuma teumpat hadir sementara. Meunyoe nyang ka neugamba dalam bahasa ureuëng alim-alim, watée neucok keusimpulan dari ayat Al-Quran nyang berkaitan dengan masalah nyan, neupahami ata nyang na dalam hadis nyang na bak masalah nyan dan haba-haba para ulama, neupeugét gambaran nyang memang meunyoe geutanyoe taneuk cok keusimpulan, insya Allah malam nyoe teungku na jawaban. Neupeugah, dunia itu tempat yang akan engkau tinggalkan. Nyoe donya nyoe tanyoe akan tapeulikot. Nyang na di hadapan geutanyoe adalah akhirat. Dunia tempat yang akan engkau tinggalkan, sedangkan akhirat adalah tempat untuk engkau berdiamkan, mendiamkan. Dunia tempat beramal, tempat bekerja. Ikeue donya na kuburan. Kuburan nyan nanggroe. Nanggroe apa kiban? Nanggroe yang akan engkau jalani persoalan. Di dunia tempat bekerja, di alam barzakh engkau akan disoalkan. Peue teuma nyang geuteumanyong lam kubu, nyang peurtama, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Nyang keujeuet jameun ureuëng jak meuranto geupeugah, "Aneuëk meutuwah, kajak barangkaho, kaduek barangkapat, agama ngon adat bék katuka." Geupeuingat agama ilée phon. Sabab nyang geuteupeue lé ureuëng di gampông idéh, lé ma, lé yah teuh, lé nek teuh, tanyoe ka lheueh geubri agama. Meunyoe peureulée udeb bahagia dalam donya, agama bék taböh. Peue teuma makna bék taböh agama? Islam lagée ata nyang ka lheueh geupeukarang lé Allah, saboh paket nyan ho nyang tajak ba. Beu-udeb susah seunang Islam nyoe bék tatiek-tiek böh. Toh Islam? Mengucap dua kalimah syahadat. Toh Islam? Meunyoe ka tamucab dua kalimah syahadat, tanyoe geuyue seumayang. Seumayang lima watée. Toh Islam? Meunyoe na hareuta, geuyue boh jeukeut. Toh Islam? Meunyoe ka trok buleuen Ramadhan, geuyue puasa. Toh Islam? Meunyoe ka kaya, ka mapan udeb geutanyoe, ka ék lah lé geutanyoe seucara pandangan keuhidupan, tanyoe ka layak, ka geuistilahkan tanyoe ureuëng kaya walaupun han seb, sabab adak barangkaban kaya lam donya hana nyang kaya. Allah nyang peugah, nyang kaya tapeugah hana nyang hana lam Quran. Peue nyang peugah lé Allah Taala lam Quran? "Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin." Wahai manusia, jangan pernah kamu menyangka kamu sudah cukup. Jangan pernah kamu merasa kamu telah kaya. Tidak ada yang kaya di dunia. Karena akulah sumber kekayaan, peugah lé Allah. Bék embong nyoe. Ha, makna jih tanyoe bék tapike droe ka glah, han glah teungku. Nyoe uroe nyoe takheun ka glah, ka raya su, ka tateuoh jak, ka na lah bacut-bacut sapeue, até maté teuh meuikat teulok. Maka dalam persoalan tanyoe tajalani Islam, dalam persoalan tajalani agama, neupeugah lé ureuëng jameun, kajak barangkaho, kaduek barangkapat, agama ngon adat bék katuka. Makna jih bék taböh Tuhan. Meunyoe ureuëng ka iböh Tuhan, nyan sama dengan ka iböh agama. Dasar agama turi Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Hana taturi Allah, han sah tanyoe na agama. Kiban makna han sah na agama? Hai dalam Islam na seumayang. Ramé ureuëng nyang geupeugah droe Islam, KTP Islam, geuseumayang meusaboh rakaat that. Nyan ureuëng hana Tuhan beuh. Nyoe sigohlom jiôh tapeugah. Nyoe ilôn hana lôn kheun keu droe, lôn peugah nyoe, sira lôn peugah bak droe lôn. Sama teumalam nyoe mandum. Droe deungon lôn sama, sama-sama hamba Allah. Droe neupeugah na salah, ilôn pih kadang leubeh raya salah bak droe. Droe umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Droe hamba Allah, lôn hamba Allah. Sama-sama kita sedang berusaha melepaskan jiwa dan raga, bék sampai terancam dengan apui neraka. Tidak ada perjuangan yang paling besar dan sangat melelahkan sepanjang kehidupan kecuali adalah perjuangan membebaskan diri daripada neraka Allah. Allah neupeurintah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Hana keluarga, "Qu anfusakum minan nar." Lepaskan dirimu daripada jeratan neraka jahanam. Meunyoe tanyoe hana keluarga, geuyue peuglah droe keudroe bak nuraka. Nyang peureulée tatanyong, dari Aceh ka trok keunoe u Jawa, Bak takira-kira i gampông han glah ngon nuraka. Tajak teukeunoe tajak mita merdeka bak nuraka. Ci neutimang-timang ka glah droe ngon nuraka, peue meutamah meuikat ngon nuraka. Meunyoe trok u Jawa, meutamah meucuet ngon apui nuraka, malam nyoe cok tiket jak woe. Sabab jak keunoe kon jak mita nuraka. Tanyoe tajak lam donya mita seunang. Pakon hana meureumpok-meureumpok seunang? Salah mita. Salah teumpat tamita. Na teumpat seunang. Nyoe tapeugah, pat ilée seunang nyan. Na seunang? Na. Pat iduek seunang? Lam até. Susah nyan pat? Lam até cit. Inoe lam donya meusapat-sapat. Bak atai, bak saboh beunda na seunang, bak saboh beunda na susah. Beda ngon uroe kiamat, Teungku. Meunyoe uroe kiamat, seunang hana susah, susah hana seunang. Sabab ka meugleh-meugleh. Syeuruga nuraka ka geupakée ceue lé Allah. Sedangkan dalam dunia, semuanya bersatu dalam satu masalah. Nyoe bak teumpat taduek nyoe na syeuruga, bak teumpat taduek nyoe na neuraka. Tergantung, innama a'malu binniyat. Meunan cit lôn malam nyoe, nyoe kumat mic kupeugah haba ngon droeneuh. Nyoe ngon kupeugah haba nyoe, lôn jeuet lôn tamong syeuruga, jeuet lôn tamong neuraka. Meunyoe kupeugah nyoe lôn timbul rasa tinggi, teukabo, hana ureuëng laén nyang leubeh toh, lôn bak kuduek nyoe kana neuraka pre saboh. Hana mayang-mayang, Bu. Allah Taala sama geupeugét huköm. Maka jih lé geutanyoe nyang brat peunteng geuyue bersihkan jiwa ilée. Até beugleh. Bék meukareuna meunoe, bék meukareuna meudeh. Teutapi nyang nan tanyoe manusia, ata nyan na, berusahalah untuk membersihkan diri. Ka, tariwang bak thot. Nyoe ka hék teutajak gohlom na seunang. Beurojéh geutanyoe watée takeurija bak gob, nyoe nyang kana-kana keurija droe ka tapeukeurija gob. Tapike lé geutanyoe watée kana teumpat droe, watée kana useuha droe, teuka seunang. Rupanya meutamah susah. Meunyoe beurokon, geutanyoe takeurija bak gob, hék, susah, bak tabeudôh éh, bak takeurija, bak taatô barang. Peurasaan geutanyoe meunyoe jeuet keu toke mangat. Rupanya teuka jeuet keu toke ka hawa jeuet keu aneuk buah. Pakon, Cina hana jak seutôt aneuk buah, toke seutôt. Meunyoe meumasalah, tanyoe nyang seutôt. Nang ka jeuet dumpeue kon lam donya nyoe. Meunyoe kon ngon nilai ibadat hana nyang aman. Singkat laju. Pakon hana seunang? Kita telah menghilangkan sumber ketenangan. Di saat kita menghilangkan sumber ketenangan, kapan kita akan mendapati kebahagiaan? Hana mungkin lah, mustahil. Peugah lé Allah lam Quran kan? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Nyan deungoe beugét. Neudeungoe bacut-bacut, neusimak, até ka trok watée teumanyong, eunteuk tateumayong. Meunyoe teukeudi teungoh 12 hana soe teumanyong, takheun ju wallahu a'lam. Berarti nyang ka muphom mandum, mangat taseumbui na keubeuen juruk nyoe bagah tamalém. Jadi, meunyoe teukeudi hana gét neusimak, ilôn pih bak lôn peugah nyoe susah. Hana mangat, geususah. Nyan bak tapeufokus, nyan keujeuet bék kacau-kacau. Nyoe teukungieng sang rayeuk peraturan beuet malam nyoe keu gurée tok berlaku peraturan. Aneuk murit jeuet piep rukok. Biasa keu murit peraturan nyoe kon keu gurée. Aneuk murit jeuet iya, jeuet pajoh kueh. Idroe kai peuduek-peuduek sagai paya ayam ibi han. Oh, kiban tapeugah malah takira ju tanyoe jamé. Kiban ya tu li po rumoh. Buka keu ka. Nyang keuneuk peugah, meunyoe teungoh tapeugah bèk ilèe tapajoh. Eunteuk tapajoh. Nyoe meunyoe teukeudi lagèe meunoe, lôn manusia cit. Até kungieng awaknyan mangat teumajoh barang gapuh. Ka hana meurasa kah, teuma ata ka ibeuet hana peue-peue pajoh ju. Nyoe keu bèk meunan. Bèk lagèe geukheun lé ureueng jameun, siminèt hana jiôh ngon peuen kah. Tantang ka kata kah. Boh ka, ka, ka. Allah Taala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Tahukah kita kenapa kita selalu dalam susah? Rupanya kita sudah berpaling daripada aturan Allah. "Man a'rada an dzikri," siapa yang meninggalkan daku, kata Allah, artinya tanyoe han tateurimong aturan. Tapeugah droe teuh Islam, tapi banyak that protes. Karena tabaca-baca, tatuléh lé awak tuléh. Hidup menjalani proses. Jangan banyak protes. Lama-lama kamu stres. Han glot rumoh sakét, Teungku. Tanyoe hôi tajak kon. Pakon kon? Karena ka tapinah sumber kehidupan yang tenang. Zikri, arti man a'raza an zikri, siapa yang berpaling daripada mengingatku, nyan kon seumayang tok, Teungku, ilôn inan. Tanyoe tatafsir ata nyan, saboh sagai tatafsir. Yang neukheun dengan man a'raza an zikri semuanya. Artinya, jangan pernah kamu melakukan tinggal dalam dunia ini, kita dalam masa menjalani kehidupan, kita berani berpaling daripada aturan Allah. Walaupun bacut. Bacut takeubah, bacut susah. Raya takeubah, raya susah. Makna tatinggalkan Allah, kita tidak lagi, tidak mau peduli lagi antara mana perintah, mana larangan. Tanyoe tamudeb ka lagée udeb ureuëng hana iman. Hana patéh lé peraturan. Nyan beubeurangkadup jeuet kaya dalam pandangan dunia, kita tidak akan pernah bisa merasakan ketenangan. Nyan neuman. Tapeugah kaya geutanyoe padub na kaya teuh. Padub kaya tanyoe tabandeng ngon kaya Fir'aun. Padub reman tanyoe tabandeng ngon reman Namrud. Dubna na kekayaan geutanyoe tabandeng ngon kekayaan Karun. Karun manusia kaya that. Pakon kaya ai Karun? Karun na doa sikrek. Peue nyang iman, meunyo ibaca doa nyan, jeuet keu méuh. Nyang peureulée keu kaya seutôt doa nyan meudah na payah meukat lé. Karun baroe jih peugah bak Nabi Musa, "Hai Musa, na sayang neuh keu lôn, sayang. Ék neungieng droeneuh, wahai Musa, lôn nyoe udeb dalam keuadaan susah seulama-lamanya seungsara." Peudeh that udeb i Karun até peubuet. Bék ilée tapeugah na keukayaan nyoe keukayaan jih, meusaboh parang koh kayée hana i rumoh. Nyan ban gasien i Karun nyan. Watée mantong gasien cukup gét hubungan ngon Nabi Musa. Jeumot hai, murit Nabi Musa Karun nyan. Oh watée dudoe Karun dilah daya ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, akhirnya Nabi Musa pih sayang. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeukaya keudeh makhluk nyoe, ya Allah." Geutreun Jibril, neutreun Jibril, neujak jok sikrek doa. Ata neubri lé Allah, hana panyang doa. Paneuk. Beuôk sagai kheun. Nyan meunyoe teukeudi imat nyoe, nyoe meuseubenda nyoe imat lé Karun. Ibaca nyang geupeurunoe lé Nabi Musa, Nabi Musa ata geupeurunoe lé Jibril, Jibril ata geulangsong geujok lé Allah. Nyan lheueh ibaca sigoe trok, nyoe meunyoe ubé noe benda imat, nyoe ubé noe jeuet keu méuh. Nyang keujeuet méuh jih han ék jiangkot lé guda. Nyan tapeugah tanyan, meunyoe tanyoe nyang saboh macam pikeran teuh, pat teuma meutuléh doa. Meunyoe na peutanyaan lagée meunan lam pikeran droen sama dua teuh. Ilôn teungoh kuseutôt-seutôt doa nyan pih. Tapi meunyoe jeuet keu Karun hana payah. Meunyoe ngon lheueh na doa nyan jeuet keu Karun hana payah. Dubna ukuran kaya i Karun, i Aceh na meureumpok méuh ubé noe cak harta Karun ureuëng geupeugah. Harat ijak harta Karun jih tinggai pat Mesir. Sampai trok u Aceh, bahkan mantong nyan asai meureumpok méuh lam tanoh, mandum harta Karun ipeugah. Nyan hana geutoh bayang lé ureuëng dubnan jai harta. Adakah dia punya ketenangan? Tidak. Kenapa? Dia berpaling daripada aturan Allah. Putra nyang berpaling lé Karun, jih han item boh jakeuet sagai. Man a'rada an dzikri, siapa yang berani meninggalkan Allah, makna takeubah Allah han tatem seumayang. Makna takeubah Allah han tatem peubuet ibadat. Makna takeubah Allah lé geutanyoe gadôh ngon buet maksiat. Di antara buet maksiat, até geukheun buet maksiat le, até nama nyang geutam nyan maksiat mandum. Atas nama ibadat nyang geupeurintah nyan ibadat mandum. Ubeuet ngon rayeuk nyan kon tanyoe boh nilai. Nyang boh nilai adalah droeneuh Allah dan nyang teuh nyang ka na akui lé Rasulillah. Lam donya nyoe takeubah Allah, maka geutanyoe akan dirumpok lé susah seumeu udeb. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada aturanku, maka persiapkan dirimu untuk menerima kesusahan sepanjang masa hidupmu. Sabab susah lam até idup. Hana pat thom nunggu susah nyan. Adak beukala that péng até susah-susah cit. Nyang itanyong péng cukôp jai ka, dumpeue ka na, rumoh ka na, moto ka na, dumpeue ka na. Itanyong lé ureueng, kiban keuadaan lé nyoe? Hana kutong peugah. Kiban hana tong peugah, bèk le that po katanyong ka galak ku that, ka jauh lé keudeh. Göt-göt gob teumanyong ka tadhôt gob geutanyoe. Nyan berarti teungoh sembren deh. Pakon sembren? Susah. Allah tacok, tapeubuet buet salah, neugantoe lé Allah. Susah nyan seunang akan geugantoe deungon susah. Lam donya lagèe nyan, uroe kiamat parah lom geupeubuta lé Allah. Udeb lam donya nyoe teubleuet, uroe kiamat tanyoe jeuet ureueng buta, meunan neupeugah lam Quran. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Lam donya susah, uroe kiamat jeuet keu ureueng buta. Nyang teubleuet lam donya buta bak uroe kiamat, jak peuteumanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Ya Allah, pakon lôn ka buta uroe nyoe, ya Allah? Jameun lôn lam donya teubleuet agoe, pakon uroe nyoe ka buta? Geujaweueb lé Allah Taala, "Bèk bak lôn katanyong. Kaci ingat-ingat peue ka peulaku jameun lam donya. Jameun lam donya ka peubuta-buta droe keu ngon lôn, uroe nyoe biet-biet kubalah deungon buta." Nyang buta kon nyoe, kon buta mata. Buta mata tidak masalah. Yang bermasalah buta até. Maté tuboh hana masalah. Yang susah maté até hana lé yö keu Allah. Kematian bukan persoalan besar semuanya. Sebenarnya kematian nyoe kon masalah nyang rayeuk, arti jih gohlom teuntèe jeuet keu masalah. Nyang beutôi-beutôi jeuet keu masalah, udeb mantong lam donya, tapi até geutanyoe hana lé yö keu Allah. Nyan keuh nyan bala nyang paleng raya nyang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe. Hana susah teulé tanyoe. Nyan lheueh tapeubuet maksiet hana susah lé. Lheueh tameupaké sabe keudroe-droe teuh hana susah lé. Na meudeh até ka paké kon na cara kon taseumiké tanyoe, kiban cara tajak meudamé. Tanyoe sabe-sabe Islam syara, musoh droeneuh kon lôn, musoh lôn kon droeneuh. Lôn sabe kupeugah, han kutem meupaké ngon ureueng Islam. Lôn han kutem meudeundam ngon ureueng meuiman. Meunyoe teukeudi tatem, berarti tanyoe ka tapriek Quran. "Innamal mu'minuna ikhwah," kata Allah. Sesungguhnya sesama orang beriman kalian saudara. Walaupun kon saboh ma saboh yah, tapi Allah ka geuikat persaudaraan geutanyoe deungon keimanan. Meunyoe ureueng ipeugah meuiman, le that persoalan, nyan iman droe keuh nyan dipertanyakan. Ureueng Islam kon ureueng protes tu. Nyang le protes sebenarnya kon bak geutanyoe ureueng Islam. Tanyoe ureueng Islam hanjeuet protes lé, ka lheueh takheun lam seumayang, Hanifa. Bak doa iftitah na. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa." Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepada-Mu, ya Allah. Aku persembahkan jiwa dan ragaku lilladzi fataras samawati wal ard, bagi Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi beserta isinya. Siapa yang memerintahkan kamu untuk mempersembahkan semuanya? Tajaweueb lé geutanyoe, Hanifa, pilihan droe keu lôn. Hana protes-protes tanyoe ureueng Islam, sabab muslim taslim. Musliman taslima, nyan konsep tanyoe ureueng Islam. Peuraturan nyang Allah Taala peugöt kon keu ureueng kafé, keu ureueng Islam. Tanyoe ureueng Islam hanjeuet lagèe nyoe. Hanjeuet lagèe jih. Hanjeuet meudawa sabe keudroe-droe. Hanjeuet tiek droe dalam keuzaliman. Hanjeuet tazalimi gob. Dan tanyoe pih bèk tareuncana, bèk tatheun dizalimi lé gob. Meunyoe dalam Islam sigoe that geuatô lé Rasulullah, "Ahsin ila man asauka," nyang ilanya kah bèk kabalah ilanya, geupeugah Nabi. Kiban hi ureueng Islam? Ureueng Islam ureueng nyang siap disakiti tanpa menyakiti. Siap tanyoe? Oh, hana jan teuh. Meunyoe bi teunak kèe kupreh. Kubalah bak simpang peuet inan kuteunak mai. Nyan, berarti tanyoe ka ureueng Islam keu nyang meunakai teuh. Nabi hana geupeurunoe lagèe nyan. Nabi kiban neupeugah, "Ahsin ila man asauka." Siapa yang telah menjahati kamu, maka berbuat baik kepadanya. Diilanya geutanyoe, geuyue jok kebaikan keu jih lé Rasulullah. Tapeugah tanyoe mai droe meunyoe meunan hai. Meunyoe hai jok kebaikan, paling tidak jangan engkau balaskan dengan kejahatan. Kita ka menang. Na ureueng teunak tanyoe, bèk tabalah teunak mantong nyang ka laba. Tapi meunyoe tabalah teunak, nyan sama dengan sama tanyoe ngon jih. Soh di musoh tanyoe, neupeugah Nabi, "Asyaddu a'duukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu bukan orang lain. Siapa juga? Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu sendiri. Nyoe keuh nafsu brok nyang na lam até, nyang keu nyan tukang peupaké tanyoe uroe malam. Ka saboh masalah. Berarti meunyoe peureulèe keu seunang, bèk beuh Allah. Ha? Tanyoe ka tapeubuet salah, mandum na salah, beutatem taubat. Dan bèk lé tabiarkan droe dalam salah. Han ék tameujaga-jaga. Han ék tajak keudroe, tameujaga-jaga. Tapeugah bak ngon, "Hai, malam beuet kamé lôn beuh. Nyoe ilôn hana ngon kujak lawét nyoe, ka cok ku." Dan beurangkasoe mantong ya iyue cok droe untuk baik, untuk yak beuet, untuk bak buet kebaikan, neujak syara meutuah, neutawarkan kebaikan bak droe. Nyoe meusti teukeudi até malam-malam beuet biasa. Lagèe ramé malam nyoe beuramé cit. Oh, meusti tapeugah nyoe biya nyoe kan awak inoe mandum. Biasa kamoe até malam ék beuet biasa, meunyo kon malam nyoe leubeh tameh ngon ureueng. Hai meunoe, han peunoh hom radio bak tameh. Nyoe malam nyoe tanyoe taseutôt keulai. Ureueng Islam keu ureueng tem yak beuet. Meunyoe ureueng han geutem yak beuet, na watèe ék geujak han geujak, nyan peungkhianat. Soe peugah? Kon lôn peugah, Nabi nyang peugah, peungkhianat. Tariwang bak thot, tanyoe tajak di gampông keunoe jak minta seunang. Ngat bagah seunang, sabab seunang kan bak péng. Meunyoe seunang bak péng, berarti jeuet tabloe. Tanyoe nyang kana na péng jak ju bak toko meukat seunang. Bak toko nyan. Tabloe ju bebe sép lé. Tabloe seunang meusiôn. Itu meusiuroe. Hana meukat teungku seunang nyan. Susah ngon seunang hana toko jih nyan. Nyan bak droe teumandum. Nyang peurtama, meunyoe peureulèe teunang, meunyoe peureulèe udép aman, bèk lé talawan Allah. Nyang hana taseumahyang, nyoe bèk na lé nyang tinggai seumahyang. Baik nyang muda-muda, juga tanyoe lagèe nyan, tanyoe na tajak beuet ngku. Nyoe nyang jak-jak malam nyoe, nyoe nyang ka trok keunoe meulasah malam nyoe, nyang ka neuduek lam kawan nyoe, nyoe mandum tanyoe ureueng na peureunah beuet di gampông. Meunyoe droen hana peureunah neujak u dayah meukeupot, meubak balée peungajian jameun hana neujak, hana droen malam nyoe keunoe. Man teugantung treb ngon hana sagai. Nyang jeulaih, nyoe nyang na malam nyoe, nyoe mandum tanyoe beukas ureuëng na jak beuet. Ma awai tamat kitab. Carông tanyoe ngon gurée. Ha, i gurée mantong geukheun kitab keu ngon, tanyoe ka tamat. Ha, alasan na maséng-maséng lah. Ha, pakon geutanyoe rhot lam rantau? Na persoalan. Kadang-kadang ayah teuh hana mampu lé, ladôm. Ladôm ayah teuh mantong mampu, droe teuh hana mampu lé. Ha, ék lé, macam lah alasan. Nyang ladôm ka meuninggai ureuëng syik, ladôm ka meuninggai ma, ladôm na tuntutan keuluwarga. Nyang jeulaih, geutanyoe uroe nyoe jak keunoe jak mita seunang. Seunang nyan na. Kiban seunang, bék talawan Allah, insya Allah seunang nyan langsong geubri lé Allah. Kosongkan kejahatan akan segera neugantikan lé Allah dengan kesenangan. Ka, nyan nyang Allah Taala peugah. Inoe taseutôt ata Nabi peugah saboh. Saboh meutai lé. Meunyoe le-le that. Neupeugah Nabi, ureuëng jak beuet teungku kon ureuëng susah. Idanya beu-o teutap beuet. Ha, beu-o teutap beuet. Na beu-o na alasan droe maséng-maséng lah. Peue tapeugah mah. Padahai nyang neupeugah lé Nabi, nyoe teuh umat Nabi Muhammad nyoe kah? Na nyang ka umat Nabi Muhammad na salah jak. Ha? Ka meunyo salah jak berarti ka jeuet treun. Bèk na duek nyoe beda keulompok, treuk ka na peugah kamoe jak bie aliran sesat keudroe. Meunyoe droeneuh umat Nabi Muhammad, deungoe beugöt. Nabi neupeugah bak tanyoe, tanyoe umat, nyoe umat Nabi Muhammad nyoe keuh. Jeuet tapeugah tanyoe. Na reuncana khianat lom. Neutuléh malaikat. Nyoe geutuléh lé malaikat bèk lé takhianat. Tajak bacut-bacut, adak han ék payah beuék. Malam beuet tôb idèe ju. Nyoe kon, poh padub beuet, poh 10, igoe gampông ka iwoe. Nyang ka jeuet kupeugah jameun han kubi plueng i dayah, nam pue tiap nyang payah jak teungoh malam nyoe. Nyai gampông inoe han ka taéh. Lenca beuet poh 8, poh 10, ka lheueh tajép kupi, nyang tuha-tuha ka geusilak ija krông ka geuéh. Trok keunoe Jawa nyoe balek nyoe. Nyan bak plueng idéh gampông gagah keudéh peugala kitab-kitab. Trok keunoe ka payah ék beuet lom. Han tajak, hai theun até, até tajak. Nyan pih hana teuh teumiké. Alah siata ka meunoe ka keuh, nyoe tariwang jih bak thot, tanyoe mita seunang. Na seunang? Na, Nabi neupeugah. Konsep seunang neupeugah lé Rasulullah, hai nyoe meunoe, laén ureuëng laén seunang. Teutapi nyoe rumus utama. Neupeugah lé Rasulullah, "Man hadara ilal majlisil ilmi, man hadara ilal majlisil ilmi," siapa yang mau hadir dalam majlis ilmu. Ilmu yang sesuai dengan akidah ahli sunnah wal jamaah, walaupun berbeda mazhab. Ka. Wa iza asya, asya sa'ida. Nyoe kon lôn peugah, Nabi peugah. Orang yang mau hadir dalam majlis ilmu, masalah lama, hana lama dalam pengajian, seusaah meuseu sijeuem, tabeudôh tanyoe dari perjalanan, tabeudôh tajak, trok bak teumpat beuet, taduek bak teumpat beuet nyan sijeuem. Dalam perjalanan geutanyoe tateubiet dari teumpat maséng-maséng, sabai tanyoe sidroe-droe sapat tinggai, tajak meusapat keunoe, na nyang trok bak tajak 15 minét baru trok, na nyang siteungoh jeuem, terserahlah. Mak ata nyang tanyoe pakai untuk jak beuet, mandum neuhitong lé Allah Taala nilai pahala dan keampunan dosa. Insya Allah, nyan Nabi ka lheueh geumeujanji. Meunyoe ragu teuh, berarti tanyoe taragukan Nabi Muhammad. Nyoe bahaya. Nyoe bèk na peuteubiet narin rot tewoe nyoe, kiban mai kah tageubah lé Abi Abu Kelam. Hai kiban bèk geupeugah mai nyan. Gian situgaih peugah, mai kah kiban, hai tanyoe lagèe biasa aju. Nyan brat droeneuh. Nyan berarti hana ubat lé. Nyan tutoe neupeuleceh lôn hana peue-peue. Hana beungèh lôn, hana weue lôn. Tetapi yang disayangkan, kita telah mengabaikan pesan Nabi Muhammad. Nabi geujak keunoe lam donya nyoe sijak peuseulamat geutanyoe. Meunyoe taingat keu peujuangan Nabi, Teungku, han tajeuet that batat-batat that, batat fitnah. Tapi lé geutanyoe han tajeuet barangkaho. Bagi droeneuh nyang reuncana neujak umrah ataupun nyang ka lheueh neujak umrah, kon ka lheueh tangieng nyang ka lheueh jak u haji, kon ka lheueh takalon. Umrah, Teungku, hana treb, bèk sagai buet rukon umrah. Tapi nyang paling berharga watèe tanyoe trok u nanggroe Meukah, nanggroe Madinah, kita geuyue kalon bak geutanyoe, geuyue pantau, geuyue nikmati, geuyue pelajari dan geuyue rasakan dengan sepenuh hati. Seberapa parah, seberapa lelah Rasulullah bak geupeuseulamat geutanyoe. Meunyoe droeneuh na neujak u Taif, na neureumpok ék meuseu, keureta gantung nyan. Nyan kon nyang maén, jak didik jiwa. Na takalon u yup, nyan meunan cot. Aneuk batèe cukup tinju-tinju. Nabi teungoh malam neutreun dari ateueh bukét keunoe, geujak mita perlindungan bak ureuëng Taif. Tapi trok u Taif, ipoh. Kon siuroe Nabi neujak, meuminggu neulingkeue keunoe. Han tajeuet, Teungku, peurusak akhlak teuh. Mangka rusak bagi kita taubat. Nabi neupeugah, soe nyang tem jak beuet, walaupun siat bak majlis jak beuet. Nyoe tanyoe kon jak, kon tak beuet ya malam nyoe. Nyoe tanyoe mustami'an. Nyang geukheun muta'alliman, kitab na sapo-sapo. Teuma malam nyoe tanyoe ureuëng deungoe. Balasan keu ureuëng beuet dalam donya, wa iza asya asya sa'ida. Kalau orang yang belajar ilmu itu diberi kehidupan oleh Allah pada masa yang akan datang, artinya lheueh tabeuet malam nyoe tareumpok woe, udeb lagée biasa, hana maté tilée. Asya sa'ida. Kalau dia hidup, akan hidup dalam bahagia. Soe peugah? Nabi. Meunyoe hana udeb lé, maté bagi, wa iza mata, mata syahida. Meunyoe maté tanyoe bak tajak beuet, tawoe inoe meuninggai, syahida. Berarti hana payah jak keudeh u Palestina. Nyoe kon bak duek inoe i gampông, bak duek inoe bak nanggroe hana prang. Takalon awak Israel nyan ipoh ureuëng Islam di Palestina, bungéh deh. Hai wajar lah bungéh teuh, meunyoe hana bungéh pih tanyoe nyan ka hana tueng peugah lé. Takalon na neumaya bayi nyang ka putôh-putôh badan keunong bom cukup sakét até teuh. Nyoe nyang paih tajak keudeh u Palestina, tajak keudeh nyan tatumayam, nyan tatumayam bak-bak tho tapoh beumirah babah hai. Teumeunak meuasab tateunak, tho tateunak, tateunak awak poh ureuëng Islam. Ka beutôi na keubencian bak geutanyoe. Alhamdulillah, itu persaudaraan. Nyan bak duek nonton HP, kalon Yahudi Israel ipoh ureuëng Islam, seumayang leuhô tan asa han. Droen Israel, droen han thèe. Nyang keu jeuet meubalot-balot. Meunyoe keu syahid, inoe pih na syahid ngku. Jai that nilai syahid. Tamita péng haleue han tacok péng hareuem. Maté geutanyoe bak tamita péng haleue. Beutôi-beutôi han tacok ata hareuem beudeuk teuh. Ilong ka deuk beukeumah keudeh, nyang hareuem han kucok. Tateubiet beungoh lheueh seumayang suboh tajak mita ata haleue. Meunyoe hana tajamin ngon até haleue han tacok. Maté geutanyoe bak tapeutheun droe bak hareuta haleue, syahid. Pakon? Karena tanyoe ka tapeubuet peurintah Allah. Teuh peurintah Allah, "Wakul halalan thayyibah." Mencari uang halal, mencari makanan yang halal, itu perintah Allah. Keupeue teungku kaya that lam donya, meunyoe uroe kiamat tanyoe jeuet keu asoe nuraka? Berarti tanyoe tamita péng lam donya tanak bloe nuraka. Hana payah bloe keu nuraka nyan. Ka hana geupeubloe lé Allah. Pre geubri. Geubri pre. Leubeh gét uroe nyoe tanyoe tapaksa droe bak buet gét. Lebih baik memaksakan diri masuk syurga daripada duduk santai dalam dunia, ujung-ujungnya kita dapat neraka secara percuma. Dan modal tamong nuraka hana payah raya that desya ngku. Hai tanyoe peugah hana payah raya that. Tapi nyang nan desya mandum raya. Na sidroe ureuëng han geutem seumayang saboh watée. Geuduek siuroe bak thot, luho han geuseumayang, asa han geuseumayang, maghrib trok malek mawöt. Insya Allah na nuraka nyang ka lheueh geukeubah keudroe. Saboh rakaat tatinggai seumayang na nuraka teungku, paleng kureueng 60.000 thon. Saboh rakaat han tatem seumayang. Tajak beuet nyoe lé geutanyoe untuk tapeugét akhlak. Ngon tatem-tem jak beuet kôb le perubahan teuh. Contoh, geutanyoe biasa até tameu'en-meu'en di luwa, luweue tajeuet wét-wét walaupun hana teuhah aurat, luweue 'et tutôp teuôt. Nyoe nyang muda-muda lam kawan. Ha, nyang peugah-peugah droe keu sangkilat nyan jan. Deuh lah. Ha, ka trok keunoe Jawa hana soe turi, sabai malek mawöt hana geuteusoe lé. Laju. Iratib-atib nyang sabab ka laén bahasa hana geuteusoe tuléh lé. Tapi malam nyoe kan hana ureuëng nyang jak ngon luweue peuntông. Pakat malée. Malée jiwa. Ngon tajak beuet teungku gét akai geutanyoe. Kan geutanyoe meunyoe taduek-duek bak kidée meuteue, tajeuet jak ngon bajée singlet ataupun bajée gengsi. Tajeuet duek. Tapi bak teumpat beuet han tajeuet. Soe tukang tham, hana soe tham, malée keudroe teuh. Ngon beuet nyoe adak han jeuet ipeugét geutanyoe ipeugét akhlak teuh lé beuet. Nabi neupeugah, "Wa iza asya asya sa'ida." Meunyoe udeb bak tatem, meunyoe teukeudi udeb lheueh tajak beuet, udeb tanyoe bahagia. Nyoe gohlom tawoe, kana keubahagiaan bacut sapo. Poh padub nyoe, geuyue miet keu lôn phon, poh 10. Poh 10, nyoe ka poh 11 lewat 10. Sijeuem leubeh ka tadueng. Alhamdulillah, ka gadôh susah that sapo. Jadi masalah na maséng-maséng. Meunyoe tameuraya-raya salah, meunyoe tameuraya-raya susah, raya susah lôn. Percuma droen susah. Tapi meunyoe neujok susah droen keu lôn, kadai lôn hai kupike cit. Tapi meunyoe kujok susah lôn keu droen, malam nyoe maté. Han teuho jak, maté pikiran, kan maté tuboh. Tetapi nyan perjuangan tanyoe maséng-maséng. Maséng-maséng tanyoe na bahagian droe teuh. Ha, yang jelas Allah ka lheueh geutentukan dalam Al-Quran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha." Geubri lé Allah Taala menurut kapasitas. Menurut droe geutanyoe. Meunyoe han tatueng ata geujok lé Allah Taala, nyan sama dengan tanyoe ka tapeugét masalah. Hana taridha lagée Allah Taala peugah. Jak beuet geutanyoe malam nyoe, nyoe tanyoe tajak beuet malam nyoe ataupun malam-malam laén, nyan beuneuyakin droeneuh tajak beuet inoe kan reuncana tawoe inoe jak peudong dayah u gampông. Dan meunyoe bit tapeudong pih, bit jeuet keu masalah. Beudôh tawoe gampông, tabloe lampôh biôh, tagleng balée, tatuléh nan putra nyang hawa geutanyoe. Insya Allah, sisat geuh ureuëng gampông nyan. Mampu buet si tanyoe tajak beuet nyoe, jak peugadôh stres. Nyoe ka hana teuingat keu masalah nyoe, masalah jih lé siat teungoh tabeuet ka sijeuem nyoe teunang nyoe. Nyang bunoe tingkat duek-duek idéh miyueb nyan mantong peugah-peugah bon. Na cara akhé teungoh beungoh ipeugah ijak nyan. Pakai tapi kabeh nyan pih saboh masalah. Óh lheueh nyan na masalah listrik nyang ka imusu tiet-tiet di rumoh. Na masalah maséng-maséng. Mandum tanyoe na masalah. Tapi teungoh tabeuet ubé na masalah nyang gadôh mandum. Pakon gadôh, lôn hana gadôh, gadôh. Droeneuh lalée neudeungoe haba lôn, ilôn lalée lôn peugah haba ngon droeneuh, insya Allah susah rupanya watée hana tapeugah. Gadôh jih nyan watée hana tapeugah. Watée tanyoe tapeutamong aturan Allah Taala dalam udeb, dalam punyueng, dalam mata, dalam badan, insya Allah tanyoe meurumpok keuteunangan. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah dalam Al-Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Yakinilah, yakinkan olehmu yang bahwa ketenangan itu ada. Kapan? Di saat kamu telah bisa mengingat Allah. Jak beuet, jak ingat Allah. Peue makna jak beuet, jak ingat Allah? Bak teungoh tabeuet nyoe, kita membicarakan aturan-aturan Allah. Itu yang dikatakan dengan zikrullah. Nyang nan umat Nabi Muhammad mandum payah geujak beuet. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, hareuem hana jak beuet, keucuali uzur syariat nyang meuhalangi geutanyoe. Sabab Nabi neupeugah, "Kun aliman," meunyoe gata umat lôn beumalem. Hai tem malem dong ya Rasulullah. Muta'aliman, jak beuet. Meunyoe gata umat lôn jak beuet. Sampai pajan lôn beuet, sampai jeuet. Ka lheueh lôn beuet hai tem jeuet, jak lom. Nyoe uroe nyoe tanyoe hana lé wasah muta'aliman. Han lôn rumpok jak beuet lé, ya Rasulullah, lôn ka le that tanggong jaweueb. Mustami'an, jak deungoe. Jak deungoe pih tanyoe han sép watée ateueh lé. Kadang-kadang ka sakét ataupun macam lah. Nabi neupeugah, "Muhibban. Kun muhibban." Kalau kamu tidak alim, kalau kamu tidak bisa menjadikan muta'alim, kalau kamu tidak bisa mustami'an, muhibban, jadikan kamu orang yang sayang terhadap orang mengajar, yang sayang terhadap orang yang belajar, dan yang mau memberi kasih sayang kepada orang yang mau mendengarkan ilmu agama. Nyan tanyoe mantong roh lam kawan ureuëng geugalak lé Nabi. Walam takun kamisan, bék roh gata keulompok keulimong. Toh keulompok nyang keulimong? Malem tan, jak beuet han, deungoe tan, sayang teupi han. Nyang na lé geutanyoe gadoh tapeuculok keunoe, peuculok keudeh. Fitnah meunoe, fitnah meudeh. Nyang jeulaih pat nyang na beuet beumaté ngon gara-gara geutanyoe. Nyan peue geukheun lé Nabi, "Anta halik, kamu itu binasa." Peue makna binasa? "Yakhruju minad dunya bila imanin." Kamu keluar daripada dunia, kamu tidak akan pernah selamat iman. Berarti maté teungku hana selamat iman, maté kafé. Ureuëng benci keu iéleumé, nyan ureuëng nyan ka geulawan Nabi secara terang-terangan. Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geupeulahé lé Allah Taala u donya nyoe geuyue seumeubeuet. Peue tugaih Nabi lam donya? Seumeubeuet. Tugaih sahabat, lheueh neubeuet, neuseumeubeuet. Nyang tapeugah bunoe, Abi Sa'id Al-Khudri, lheueh wafeuet Rasulullah, banyak goncangan yang terjadi dalam kehidupan sahabat. ramé ureuëng teungku han siap lé tinggai di Madinah watée lheueh wafeuet Nabi. Abu Sa'id Al-Khudri geuteubiet di Madinah neuwoe u gampông. Neutanyong lé Abu Bakar, "Hon neujak?" "Lôn lakée idin lôn woe u gampông." "Peubuet?" "Lôn seumeubeuet-seumeubeuet mantong trok gampông. Lôn amalkan nyang Nabi peugah. Geuyue peugah bak geutanyoe ubé-bé nyang jeuet tapeubuet, nyang tateupeue nyata nyan geuyue peugah. Balaghul anni walau ayah. Walaupun lôn hana jeuet lôn mandum, teutapi akan lôn ci peugah ubé nyang jeuet." Neubeudôh, seubeunarnya pakon, han ék geutheun lé tinggai di Madinah, karena ureuëng nyan han sanggup berpisah dengan Rasulullah. Watée geukalon keuhidupan Madinah, terbayang-bayang ureuëng nyan wajah Rasulullah, ho nyang neujak bayangan Nabi teutap na. Kon hana cinta keu Nabi, daripada syok, akhirnya ureuëng nyan le nyang mundur. Ha, na nyang tinggai Madinah, na nyang ka geuwoe u gampông. Lagée soe nan Bilal bin Rabah, ngon tapak geubeudôh geujak u nanggroe Syam. Pat nanggroe Syam nyan? Nanggroe Suriah uroe nyoe. Nyang tadeungoe lé geutanyoe nanggroe Suriah, meunyoe jameun geukheun nanggroe Syam. Bilal bin Rabah, tukang azan, muazzinnya Rasulullah, dari Madinah u nanggroe Syam geujak meurantau. Dudoe neuwoe u Madinah karena bermimpi ketemu dengan Rasulullah. Ubé raya geuklik. Neuklik Bilal karena deuh Nabi lam lumpoe neupeugah Rasulullah, "Peue gata Bilal hana sayang teuh lé keu lôn, hana tasaweue-saweue lôn?" Geubeudôh bak jaga teungeut nyan Bilal, teungoh malam, geucok beukal peue nyang na mudah, ngon tapak neubeudôh neuwoe keunoe lom u Madinah. Neuwoe siat. Na lom. Ha? Ha. Nyang neujak i ho nanggroe Taif. Ibnu Abbas. Aneuk keumuen, sepupunya Rasulullah. Geuh nyan óh watée dudoe juga geuteubiet cit. Nyang neuteubiet nyoe ho neujak, neujak seumeubeuet. Meunyoe tanyoe beutôi umat Nabi Muhammad, beuneutem jak beuet. Meunyoe hana tabeuet, tanyoe icumé lé Iblih. Iblih cara ireuloh ureuëng, aneuk Adam, manusia keuturonan Adam, cara dijebak ngat jeuet keu ngon jih lam nuraka, Iblis hanya punya satu cara. Toh cara? Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam, yasuddu anil ilmi. Iblis berusaha sekuat tenaga menjauhkan manusia daripada tempat belajar ilmu agama. Nyoe sagai nyang na usaha Iblih. Meunyoe ka jadeh, han tatem jak beuet. Alasan macam-macam lah. Idroe keumiet teungku nyan seumeubeuet hana kuajak. Idroe keu pulan, idroe keu pulen, pulan pulen. Alasan bék jadeh beuet. Meunyoe bit neupatéh lagée nyan masalah até droeneuh, berarti droeneuh ka bersekutu dengan syaitan. Seulama mantong taikat hubungan ngon Iblih, seulama nyan keuh geutanyoe han göt Islam teuh. Peurintah lam Quran, "Udkhuluha fi silmi kafah." Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, tamong, meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, tamong dalam Islam beubeutôi. Bék roh geutanyoe ureuëng nyang balot-balot aturan Islam. Nyoe peurintah. Kalau kamu beriman, tugasmu sempurnakan Islammu. Kiban cara tapeusempurna Islam? Meunyoe peureulée peusempurna Islam, bil ilmi hayatul Islam. Artinya, hidupkan aturan Islam dalam hidupmu. Kiban cara? Ngon tabeuet. Iblih peue peugah? Bék kabeuet. Meunyoe tanyoe malam nyoe tatanyong seucara singkat, kiban cara teuma takoh hubungan ngon Iblih? Kiban cara geutanyoe tapeugét droe teuh beusempurna Islam geutanyoe? Kiban cara? Allah geupeugah, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Bék lé kapeugét hubungan ngon Iblih. Kiban cara koh hubungan ngon Iblih? Cok keusimpulan malam nyoe, apabila peureulée, paksa droe. Meunyoe bit peureulée, peugét nazar. Ngat bék beurôh lé tapré beuet. Kiban peugét nazar, "Ya Allah, ya Rabbi, mulai malam nyoe, lôn paleng kureueng, ateueh nama beuet i meulasah nyoe tanyoe lam wilayah nyoe, lôn han kupré lé jak beuet, ya Allah. Meunyoe bit kupré, lazem ateueh lôn kusie keureubeuen saboh weue kubeue." Bék ilée tapeugah na keubeue meuweue tan. Nyan até hana tabeuet teungku tinggai keu kaôi. Ya ka? Nyan nyak roh tajak beuet. Malam nyoe tanyoe tapeugét, tapaksa droe untuk sempurna Islam. Malam nyoe Allah Taala geupeusempurna geutanyoe. Kiban cara ngat sempurna Islam, koh hubungan dengan syaitan. Kiban cara koh hubungan dengan syaitan? Yang pertama, langkah pertama, hadirlah selalu, jangan cari-cari alasan, bék alasan nyoe alasan jih, sabab tajak di gampông keunoe jak mita seunang. Kiban cara ngat bagah seunang, bék keubah beuet syedara meutuah.